Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Dai Muda TV yang berbahagia, alhamdulillah, karena izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pada hari ini yang penuh berkah ini, kita kembali bertatap muka di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ingin saya sampaikan dan menjadi bahan renungan kita semua, terutama pada diri saya pribadi, bahwa dunia ini semakin hari semakin tua. Namun, apakah kita sudah menyadari sitongeng-tongenna umurutta nennia labunna essoe itu akan mengurangi jatah hidup kita di muka bumi ini? Mabelani ipolaiye, macaweni melo ijokkaiye. Teman-teman yang berbahagia, coba kita renungkan. Siagani egana dosa pura ipapole, makkotoparo siagani amala madeceng pura ipapole. Kata pemuda, hari kemarin adalah kenangan, hari ini adalah kesempatan, dan hari esok adalah impian. Maka, perbaikilah hari ini, lakukanlah yang terbaik untuk hari ini, karena hari ini merupakan milik Anda. Detik ini adalah milik Anda. Detik ini adalah penentu di masa yang akan datang. Teman-teman Dai Muda TV yang dirahmati Allah, ada beberapa faktor yang membuat kita lalai untuk mengerjakan kebaikan. Yang pertama, kita lupa akan kematian. Setiap hari kita melihat, bahkan mungkin kita pernah mengurus jenazah tetangga kita, kerabat kita, keluarga kita, atau teman-teman kita, tapi kita tidak pernah menyiapkan diri kita untuk menghadapi kematian itu. Oleh karena itu, untuk memperbaiki hari ini, maka ingatlah kematian, bahwasanya umur itu adalah suatu rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin hari ini kita masih tersenyum, tapi hari esok mungkin kita akan diratapi oleh keluarga kita, orang tua kita, atau teman-teman kita. Dai Muda TV yang dirahmati Allah. Yang kedua, yang membuat kita lalai untuk menghargai hari ini ialah kita lupa akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hari, bahkan lima kali dalam sehari, kita selalu membaca "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" dalam surah Al-Fatihah. Tapi pengaplikasian dalam kehidupan kita tidak pernah kita lakukan. Idi'mi Puang usompa, wa iyyaka nasta'in, idi'mi Puang wonro mello tulungi. Tapi pada saat nakennaki musibah, natujuki abala, engkaki lari ko pussanro, nakennaki abala, engkaki makkutana ko pussanro, padahal dalam Al-Quran sudah dijelaskan, "Innallaha la yaghfiru ay yushraka bih, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala de' naddampengengngi dosa engkae mappaddua. Allah tidak akan memaafkan dosa musyrik. Ya. Dan Allah memaafkan dosa-dosa selain dosa musyrik. Itu artinya dosa appadduangnge menduduki dosa nomor satu paling besar. Oleh karena itu, ingerangi aleta niga idi sitongeng-tongenna. Nennia ipahangin madeceng makkeda niga sitongeng-tongenna puatta. Sehingga di dalam beribadah, di dalam menjalani keseharian kita, dena kacuru-curu, sujud sembara sujud, sembara yonroi makkutana, sembara yonroi massompa. Coba kita tengok di kiri kanan kita, bahkan di negara kita, gempa di mana-mana. Baru-baru kemarin terjadi banjir melanda kota Jakarta dan sekitarnya, dan Sulawesi, angin besar melanda Sulawesi. Itu semua karena apa? Karena kita lupa kepada Sang Pencipta. Dai Muda TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yang membuat kita lalai dalam menghargai waktu sehingga kita malas untuk beribadah kepada Allah, ialah kita lupa kepada nikmat Allah. Ingat kata Allah dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nasengnge Puang Allah Ta'ala, narekko engkako sukkuruki pappinyamekku, pabbereku, pappidalleku, majeppunna Puang Allah Ta'ala akan menambah kenikmatan itu, akan menambah rezeki itu, akan menambah kebahagiaan itu. Tapi narekko engkaki carobiangiwi pabberena Puang Allah Ta'ala, majeppunna paccallanna Puang Allah Ta'ala, "Inna azabi lasyadid," maloppoi na mapeddi, naseng Puang Allah Ta'ala. Teman-teman Dai Muda TV yang dirahmati Allah, oleh karena itu, marilah kita bermuhasabah. Ikameceki aleta naseng to Jermangnge, ikapeseki aleta naseng Ogie. Magi na perlu ikapeseki aleta? Wedding ammani iyaro dosa-dosata mappura laloe, weddingngi itudangi nasiba madeceng, itettikeng we mata, supaya aga weddingngi narilolongeng addampenna Puang Allah Ta'ala. Nah, iyatona mega makkukkue. Kita sibuk mengurus kesalahan tetangga kita, mengurus kekurangan orang lain, sedangkan kekurangan kita mabbulu matanre, sitongko tana, sitongko langi atassalatta, de nengka ijelli-jellingi, tuli yasengngi aleta tau mapaccing, tuli yasengngi aleta tau salama, tuli yasengngi aleta tau cocok. Napangajariki matu padatta ripancaji, yasemmi makkedae, "Labeno ria mariolo. Pura memeng ga mita suruga na muacca mappangaja. Matanre memeng ga sikolamu na muacca mappangaja." Perlu kita ketahui, teman-teman sekalian, naiya riasengnge pappangaja, de nakkeda agamata tau maccapa, panritapa, ulamapa, ustazpa, dan lain sebagainya. Naiyakia yang wajib untuk mappangaja, menyampaikan kebaikan, ialah kita semua umat manusia, utamanya umat Islam. Nasaba magai, narekko tannia idi pada sipakainge, niga pale melo pakaingeki? Naiyatu rupa tauwe, iyapa wedding naissengngi kekuranganna, iyapa weddingngi nisseng atassalanna, anggotana pitu, sahaba'na, yarega saji sellenna pi wedding padangi. Nasaba de tu gaga pabbalu pejje melo paccoloi pejjena. De gaga tau melo paui jana, iya majaka, iya anuka, de gaga, nasubbu maneng. Nasaba melo maneng yaseng makessing. Nah, oleh karena itu, teman-teman Dai Muda TV yang dirahmati Allah, pada kesempatan kali ini, marilah kita bersama-sama bermuhasabah, irekengngi siaga egana dosa pura ijama. Narekko pale narapi wettunna ro patettikeng we mata, itobakeng nasiba madeceng, isessekengngi ale, nainappa tonrewe marengngerang nasiba madeceng lao ri Puang Sewwae. Nasaba nasengngi toriolota, to panritata makkedae, iya tomitu maddampewe rirampe, iya tomitu mareppe'e ireppesi, iya tomitu marengngerangnge iengngerangi. Tettengi agamana Puang Allah Ta'ala, turusi parentana Puang Allah Ta'ala, narekko meloki iturusi nennia iwereng aga yappalekeng lao ri Puang Sewwae. Teman-teman Dai Muda TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai akhir daripada pertemuan kita ini, satu pesan yang ingin saya sampaikan. Makkedae, tapi dewatata ri tungke-tungke esso muttamana nappasetta. Nanigi-nigi ata simata mengngerangi dewata sewwana, salama ri linona, makkotoparo maufe'i ri akhera'na. Ireppesi ri Puang Allah Ta'ala, moddani suruga lao ri alena, makkotoparo ipanynyameng-nyamengngi matti ro ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Saya Muhammad Andra Al Jauziyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.